Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa nastahdi. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtad, wa may yudlilhu falan tajida lahu waliyyan mursyida. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil mi'ad. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "Ma nahaitukum anhu fajtanibuh, wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Fa innama ahlakal ladzina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim." Wa qala Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, "Afdhalus sina'ah ba'dan nubuwwah ifadatul ilmi, wa tahdzibu nufusin nas minal akhlaqil madhmumatil muhlikah, wa irsyaduhum ilal akhlaqil mahmudatil mus'idah." Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyyuhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'du. Yang geutanyoe muliakan, ayahanda rohani geutanyoe bersama, ayah beserta keluarga. Kemudian yang geutanyoe muliakan, abi beserta keluarga, tameulakée bak Allah, gurée-gurée geutanyoe, ayahanda geutanyoe beusehat sabe-sabe dan sabe dalam pertolongan dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ta'zim dan takrim kepada seluruh gurée-gurée yang mantong bernaung di bawah panji Rauhul Ma'arif. Kemudian ta'zim selanjutnya kepada Teungku Chik sebagai ureuëng tuha dan ureuëng chik geutanyoe. Kemudian yang ulôn tuan muliakan kepada tuha peuet dan tuha lapan, kemudian kepada aneuk-aneuk muda. Selanjutnya, yang ulôn tuan muliakan kepada gurée yang ka lheueh neusampaikan mauizah bunoe, Abi Busyairi dari Matang Janeng. Nyang ulôn tuan saboh lokal ngon awaknyan. Mah hana hi tuha awaknyan ngon lôn. Nyang tuha, tuha awaknyan. Ileumèe pih tuha awaknyan cit. Gobnyan ka jeuet keu abi tadi. Ya, ulôn tuan saboh lokal dengan beliau. Kemudian yang ulôn tuan muliakan lom kepada seluruh hadirin sidang jamaah pendengar yang dirahmati Allah. Nyoe malam nyoe mak beutôi lagée geupeugah lé Teungku Busyairi bunoe bahwa meunyoe treb geupeugah haba gobnyan ilôn hana mupeue peugah lé. Nyoe sabab nyan panjang lebar geupeugah haba bunoe. Dari masalah jodoh sampai trok lam kubu ho geupiôh. Ilôn peue lôn peugah lom, ka lam kubu ka peue lom. Cuman malam nyoe tameulakée mantong beubeurkah. Lôn tuan sampaikan malam nyoe, ceuramah malam nyoe mak keu geulantoe tameuduek. Mungkin taneuk tuka-tuka pikiran. Ceuramah-ceuramah santai malam nyoe mantong, lagée malam-malam nyang ka lheueh lah. Cuman tameulakée mantong nyang tasampaikan nyoe beujeuet lah keu bahan reunungan bacut, terutama bagi ulôn nyang menyampaikan, kemudian bagi geutanyoe bandum-bandum mak ayah yang dirahmati Allah. Yakni lôn awali lé pertama pembukaan haba deungon neupeugah lé Allah Taala untuk geuyue seubut-seubut nikmat, yakni nikmat nyang paleng rayeuk, hadirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe mak ayah yang dirahmati Allah, sebagai umat Nabi, tanyoe berarti adalah umat pilihan. Geutanyoe nyang lahé sebagai umat Nabi Muhammad nyan adalah pilihan. Tanyoe leubeh mulia daripada umat-umat nyang laén. Maka derajat tanyoe nyoe leubeh agung keubanding derajat umat nyang laén, karena tanyoe umat Nabi Muhammad. Nah, kemudian, Imam Ghazali na geukheun, nyoe karena tanyoe tapeugah haba dalam masalah lingkungan dayah, dalam masalah menuntut ilmu agama. Imam Ghazali na neukheun, lôn salah ucap, lôn peugah Hasan Al-Basri. Neukheun lé Imam Al-Ghazali mak lam kitab Ihya, peugah kheun, "Afdhalus sina'ah ba'dan nubuwah." Bahwa perbuatan yang paling gét óh lheueh buet nabi adalah ifadatul ilmi, memberi faedahkan ilmu. Artinya, tajak beuet, seumeubeuet, tajak bak dakwah, berdakwah. Ateueh nama tasebarkan ilmu agama, boh taseumeubeuet kitab Al-Quran ataupun Iqra, nyan ka itamong tanyoe dalam bagian seugét-gét perbuatan óh lheueh perbuatan Nabi. Maka buet nyang paleng gét óh lheueh buet Nabi adalah ifadatul ilmi, tameurunoe ilmu agama. Wa tahzibu nufusin nas, deungon tameurunoe ilmu agama, tanyoe nyang peurunoe ilmu agama tapeugét berarti akhlak manusia. Minal akhlaqil mazmumah, dari akhlak-akhlak nyang hana gét, hingga taarahkan menjadi akhlak nyang gét. Wa irsyaduhum ilal akhlaqil mahmudatil mus'idah. Maka mak ayah dirahmati Allah, dari akhlak nyang hana gét, gara-gara ka geubeuet, maka mulai ureuëng nyang beranjak menjadi gét, menjadi baik, terang benderang pelan-pelan di jalan kebaikan. Maka oleh karena demikian, mak ayah dirahmati Allah, maka tujuan deungon tajak beuet peue, tanyoe gét akai teuh. Geutanyoe ayah, tanyoe gét akai. Geutanyoe mak, geutanyoe juga akan gét akai. Aneuk-aneuk pih insya Allah akan gét akai. Nyang peunteng tapeurunoe nyoe ilmu agama kepada aneuk, mak ayah dirahmati Allah. Aneuk meunyoe na ijak beuet jih saba, itu oh saba. Tapi meunyoe aneuk hana ibeuet, nyoe berhati-hati mak, han saba geutanyoe. Kadang-kadang ijak bak tanyoe ayah, ya kheun, "Ayah, lôn neubi péng 10 ribèe." Keupeue péng lé kah ya, neubi ju. Hana péng ku nyoe ka saba lé. Alah, hiran that hék, tapi hana péng ku, mangat jeuet keu aneuk yatim na. Aneuk yatim na keu soe santuni sigoe-goe, nyoe hiran lé hana yatim péng bitan. Jadi aneuk miet mak macam-macam akai han gét gara-gara hana ijak beuet. Geutanyoe pih ibu-ibu meunyoe hana tajak beuet mak, han gét akai teuh. Watèe beungèh macam-macam kadang jiteubiet su keu aneuk geutanyoe. Bahkan kadang-kadang mak na ulôn watèe beungèh keu aneuk macam geukheun keu aneuk trok kadang-kadang bui-bui geukheun keu aneuk geuh. Nyan mak, pernah ureueng kadang-kadang watèe beungèh keu aneuk geuh kah tapeugah haba sifatan. Jadi aneuk bui geupeudroe, astagfirullahalazim. Lakèe meu'ah mak, ka lheueh peurunoe droe. Tapi na ureueng nyang trok meunan keujam bahasa geuh keu aneuk. Pakon? Hana geubeuet. Aneuk seumiké teuk, "Ya Allah, maklum geukheun keu lôn aneuk bui. Berarti gobnyan ma bui." Apa nang roh? Na siat geuwoe ayah bak keudè kupi di, "Halo, buka pintoe siat, sampai tangen lôn tai luwa." Aneuk teuingat dah meunoe, "Eh, pat buah bui agam pai woe lôn saboh teuk." Apa nang ayah tu mah? Batuk Abu Syik di dalam kama. Batuk tiga. Eh, pat bui tuha na boleh batuk. Man saboh rumoh, ata nyan mandum lam ulèe aneuk. Pakon? Karena geutanyoe pertama babah gata keu aneuk teuh. Maka sangat penting ilmu agama untuk dipeugöt akhlak geutanyoe. Tanyoe juga ayah, ketika na ilmu agama sajan tanyoe, tanyoe akan gét akai. Mana peureulèe teungku gét akai, cukup brat peureulèe. Karena lam saboh hadis geukheun lé Rasulullah, "Ma asqalu alal mizan min husnil khuluqi." Nyang paleng brat di ateueh timbangan uroe kiamat singoh adalah akai nyang gét. Óh lheueh geucéng iman, lheueh geucéng Islam, lheueh geucéng rukon-rukon iman, rukon-rukon Islam, nyang paleng geuhon timbangan tanyoe uroe kiamat singoh óh lheueh nyan adalah akai nyang gét. Penting that akhlak, mak ayah dirahmati Allah. Dan Allah pih geubri akhlak kepada geutanyoe hamba lagèe geubri rezeki. Ha, geukheun lé para ulama, "Innallaha qasamal akhlaqa kama qasamal arzak." Allah Ta'ala geubri rezeki kepada geutanyoe lagèe geubri rezeki. Geubri akhlak kepada geutanyoe hamba lagèe geubri rezeki. Artinya, di antara tanyoe na ureueng teungku nyang kaya luar biasa kaya. Na nyang di antara tanyoe udép seudeurhana, han gasien that, han kaya that. Na ureueng nyang watèe geubri rezeki lé Allah Ta'ala kadang-kadang ubé-bé sép, na nyang kadang cit meurih-rih. Hana péng. Ukuran lheueh bu rukok sibak, rukok jak-jak na bak ngon. Nyan ban hana péng teuh. Meunan pula deungon akhlak nyang geubri lé Allah. Na ureuëng akhlak nyang luar biasa akhlak gobnyan, seunang watée tameungon ngon gobnyan. Na ureuëng nyang akhlak, ialah ukuran jih jeuet tapakée ka beres nyan. Na ladôm ureuëng han jeuet tamui akai jih. Maka adak ngon geutanyoe keunan, na ladôm ngon teuh jeuet tapeutamong lam kama, bahkan jeuet tageue bak jih. Nyang idroe keuh meunan peureulée péng, nyoe pat suet. Kacok jih, hana peue-peue. Na ureuëng kadang-kadang lam kama teuh jeuet tapeutamong. Na kadang-kadang ngon teuh paleng jeuet taba ék rumoh, lam kama han jeuet tamong jih, pakon tajam bacut jaroe. Kah inoe mantong. Di kama lôn bèk kajak-jak. Inoe mantong ka dua kah. Na model ngon lagée. Na ladôm ngon mu rumoh dah jeuet taba. Pageue mantong kah inoe kadang, lôn tamong rumoh dah. Bahkan na ladôm ngon teuh meugampông hana tapeugah bak jih. Ka gampông kah peue teuh gampông gob. Harak teuh dikajak kah rumoh, tu ka gada peugah-peugah siblah. Na ladôm ngon lama teuh jeuet tabulok, na ladôm ngon lam ruang tamu jeuet taba, na ladôm ngon éh rumoh jeuet taba, na ladôm ngon meurumoh han jeuet tapeugah pat bak jih. Meunanlah akhlak geutanyoe manusia. Maka oleh karena demikian, mak ayah dirahmati Allah, sangat penting ilmu agama, karena dengan ilmu agama nyoe dapat dikontrol ulée geutanyoe dan sikap bahkan perilaku geutanyoe. Hadirin mak ayah yang dirahmati Allah. Nah, dalam tabeuet tameurunoe ilmu agama, ya, inan mendapatkan manfaat yang paling rayeuk kepada geutanyoe teuh mak, maka nyang bantu tanyoe watée tawoe bak Allah agama. Toh, contoh, geutanyoe kon na tabeuet Yasin teutajak bak ureuëng meuninggai. Nyan keupeue tujuan tabeuet Yasin teutajak bak ureuëng meuninggai, na ureuëng ka meukaram meuninggai teungku. Geuyue beuet Yasin, keupeue tabeuet Yasin, kon meuka tabaca-baca bèk hana mampu baca. Keupeue geuyue beuet Yasin? Nak gadôh grah jeunazah. Karena geupeugah jeunazah, sidroe ureuëng nyang merasakan sakratul maut, nyan bila seandainya tacok ubena ié krueng nyang na lam donya nyoe taplè lam babah geuh, han puléh grah geuh. Nyoe dum brat sakratul maut. Maka nyang tukang peupuléh grah sakratul maut, itulah Yasin nyang dibaca lé aneuëk-aneuëk geutanyoe. Maka mak geutanyoe meuseu na aneuëk tujoh, na aneuëk limong, ma limong aneuëk nyan meuninggai tanyoe, yak klik sagai sampéng geutanyoe, na manfaat klik jih. Na keupeue teuh rhot ie mata jih sampéng tanyoe, hana keupeue teuh. Nyang peureulée hai nyak bék ka klik, hana peureulée klik kah. Ék ka teupeue baca Yasin keu lôn. Nyoe nyang sangat geutanyoe butuhkan. Keumudian lheueh tabaca Yasin, ta-eu mantong meumét-mét teungku. Mantong ureuëng chik lôn, lôn baca Yasin ka lheueh, tapi mantong teungku kiban lom, geuyue baca surat Ar-Ra'du. Keupeue tabaca surat Ar-Ra'du? Nak bagah iteubiet roh. Nan teu'oh mak? Tabaca surat Ar-Ra'du nak bagah iteubiet roh. Maka droeneuh dan éh malam mak, kadang neu suami meugroe-groe teungoh i sampéng, neubaca Ar-Ra'du juga bagah. Keupeue? Na iteubiet roh-roh ujong sigoe. Ban jaga suami, hai dek, laén that doa kau baca peue ayat nyan, ka lôn kalon droeneuh meugroe-groe lagée leumo tasie, bang. Lôn pike lôn takat Ar-Ra'du, sigoe ngon groe, sigoe ngon nyawöng-nyawöng teusuet ju keudeh. Aneuëk nyang saleh, iteu'oh peutimang watée tanyoe neuk tawoe bak Allah. Nyoe keuh mak nyoe. Maka nyang bantu tanyoe singoh agama. Maka agama nyoe tajaga beugét-gét cit bang ayah dirahmati Allah. Di antara tajaga agama, tajaga marwah agama. Nyoe penting. Tanyoe nyang perempuan, cara tajaga marwah agama, jaga aurat. Ureuëng agam, jaga marwah agama, jaga aurat. Nyoe juga penting. Maka oleh karena demikian, na kadang-kadang mak lakée meu'ah. Kadang-kadang perempuan nyang biasa watée malam jak-jak, lawét nyoe kemudian makan malam di luwa tu. Ada ureuëng agam nyang kadang sikapai that, nyang peurumoh TBE likot Honda, sôk bajée keutat. Kan keutat, kan keutat tok. Beumarap sangat. Sôk bajée keutat, keudeh duek likot lagée cangguek pom eutipék. Lé suami pih nyang ba Honda, sôk lu puntông, nyang kapai that sama-sama hantu lam dua geuh. Nyan sama-sama hana geujaga marwah agama, nyang bantu tanyoe singoh agama. Maka jaga lom agama nyoe deungon tameununtut iéleumé agama. Tajak beuet, lagée tapeugah bunoe, nyan cara tajaga agama. Maka keu na ikheun lé ureuëng, ha, peugah lé awak nyoe, Teungku Imran malam nyoe hana kheun lagu nyoe. Nyan, ha, malam nyoe kheun lom. Enteuk talakée lom lagu dua boh teuk bak Abi Matang Janeng. Beugét mabök malam nyoe ngon lagu. Peue ikheun lé ureuëng, agama neujaga hai cut bang, neusayang lagée bijéh mata, beugét neujaga agama nyan nyang tulông gata, beugét neujaga agama nyan nyang bantu gata. Le ureuëng laloe uroe ngon malam, ibadah hana, seumbahyang hana. Le ureuëng laloe uroe ngon malam, aurat geubuka, iéleumé hana. Diwana, मैं तेरा दीवाना, मोहब्बत क्या ये मेरे जाना, मेरे के तुमसे, मेरे के तुमसे कैसे लगा नशा, मेरे के तुमसे, मेरे के तुमसे कैसे लगा नशा। Lé na muphom lé? Hana? Ilôn han cit. Mak ayah nyang dirahmati Allah, adik-adik bandum-bandum, nyang bantu tanyoe watée tawoe bak Allah adalah agama. Kemudian mak tanyoe nyang ka tajak beuet nyoe keupeue tujuan? Nak ridha deungon keuteuntuan Allah. Nyoe mak. Nak ridha deungon keuteuntuan Allah. Geutanyoe udeb kaya, berarti deungon keukayaan nyan bisa tabersyukur keupada Allah. Geutanyoe nyang geubri udeb gasien, maka deungon gasien nyan bisa tapeutoe droe teuh keupada Allah Subhanahu wa Taala. Maka bék sampai lagée ureuëng nyang maaf, hana geujak beuet, hana toe deungon iéleumé agama, watée gobnyan gasien meupép-pép. Hana seunang deungon peue nyang ka geujok lé Allah Taala, hana meuneurima. Padahai cuba mak takaji-kaji, meusé tanyoe nyang gasien. Geutanyoe watée takalon ureuëng kaya nyoe udeb mewah, seunang, bahagia keudroe nyan. Oh, mak piôh-piôh. Bila seandainya taletakkan resiko atau masalah ureuëng kaya geupeuduek bak ulée geutanyoe ureuëng gasien, beureutoh ulée teuh bak seumiké. Lakée meu'ah mak, geutanyoe maaf, geutanyoe nyang udeb-udeb miskin, boh droeneuh boh lôn. Utang tanyoe pane na le, ka 50 ribée sagai. 50 ribée sagai utang keu siuroe. Tapi sikalon ureuëng kaya. Padub utang siga geumutang. Sira geupeugah haba, api bak geulinyueng, rukok bak haba, ha, ha. Padub lôn transfer, 500 juta, ha. Uroe lasa, ha, ka bèk. Nanti atu kring lé padub, 2 miliar, ha, ka bèk. Uroe Rabu, ha, oke. Nyan ban mangat gobnyan geukheun-kheun 500 juta. Nyan ban mangat geukheun-kheun 1 miliar atau 2 miliar. Tapi geutanyoe ureuëng gasien. Maka bila seandainya geucok nyan beuban ureuëng kaya, geutipék bak ulée geutanyoe, beureutoh ulée geutanyoe mak. Meunan pula geutanyoe ureuëng nyang kaya lakée meu'ah. Kadang-kadang mak ayah dirahmati Allah, bila seandainya neuk tabayeue keubahagiaan nyang geujok lé Allah Taala keu ureuëng nyang gasien, hana péng neuk geubloe lé ureuëng nyang kaya. Ya, mak. Cuba neukalon, kadang-kadang ureuëng gasien leubeh bahagia udeb gobnyan ngon ureuëng kaya. Gobnyan kadang-kadang watée uroe atau watée seupôt neuk geujak meu'en ngon suami, ngon itangén agam geujak. Ngon itangén unta nyang dua geujak, peurumoh likot gobnyan ikeue. Teugeuék tangén seunang, keudeh ruméh, keudeh wajah dua geuh. Ureuëng inong geuduek likot jaroe geuduek bak pha suami geuh. Sira geuwéng tangén sigoe beuet aki, sigoe beuet jaroe ateueh aki. Cidhing, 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 cidhing. Teungoh geujak-jak gruek rhot ranté tangén. Geukheun lé suami, "Adek, bentar ya, pesawat abang ka macet BO." Hai gobnyan nyang na keu pesawat sederhana. Peudong pesawat kadang-kadang nyan pasang ranté, geukheun lé peurumoh, "Abang, bèk abang man, nyan takot kuto jaroe abang enteuk." Bah adek mantong nyang pasang ranté. Dipasang ranté lé peurumoh meutuah. Bahagia geuh. Ada itam-itam jaroe hana peue-peue pakon, bahagia that ngon tangén agam nyan tajak. Nyoe ban mak ayah dirahmati Allah. Watée tawoe rumoh peue nyang na mudah tapajoh. Tatanyong bak peurumoh, "Dek, sayang, peue nyang na makanan di rumoh?" "Hana sapeue na abang, nyang na abang boh limeng sunti, bang gila ngon keunong." Meukeunong dek hai, meukeunong caprok. Oh, ka keuh hana peue-peue tapajoh ikut deh. Seunang luar biasa udép. Tapi kadang-kadang sideukalan, maaf, sideukalan ureueng kaya. Lam Pajero Sport geuék, lam AC geumpake dua geuh. Lam Pajero Sport. Kon Pajero Sport. Lam moto Pajero Sport nyan lam AC geumpake dua geuh. Abang, tadi ada lihat, tadi dipanggil sayang-sayang. Siapa itu? Ada adik, itu Kapolsek, dik. Apa Kapolsek sayang? Masa Kapolsek gak hiron sayang? Mupake geurupang-geurupung, ngon dah itu geurupang-geurupung, geurupang-geurupung. Bak teungoh jalan kadang-kadang itreun. Adik turun aja. Abang pulang aja. Nanti adik pulang pakai apa? Pakai jet pribadi. Oh, na jet pribadi tu. Jadi nyang peureulèe peugah ibu bapak yang dirahmati Allah, nyang ka geujok lé Allah nyoe nyang ka gèt pada geutanyoe. Maka oleh karena demikian, dengan tameurunoe ileumèe agama akan menerima peue nyang ka geujok lé Allah. Han dengki keu gob. Han iri keu gob, han galak keu ata gob. Pakon? Karena tanyoe nyang na beuet keunan geupeugah. Ma, neukheun dalam hadis peue? Nah, neukheun dalam hadis bahwa meunyoe tanyoe lam bahasa Aceh sering neukheun, meunyoe ata bak bibi, kiban meunyoe hana raseuki ata bak bibi rhot u luwa. Meunyoe memang na raseuki ata dari Arab Saudi trok teuka, nyan taingat nyan teh. Karena meunyoe dalam hadis geukheun, "Ma akhta'aka lam yakun liyusibak, wa ma akhta'aka lam yakun liyukhti'ak. Ma asabaka lam yakun liyukhti'ak, wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak." Meunyoe memang ata nyan ata geutanyoe, han jeuet jicok lé gob. Meunyoe memang raseuki nyan keu gob, han jeuet tacok lé geutanyoe. Contoh, lôn peugah contoh. Nyoe karena malam nyoe keu bilantoe ta-sharing-sharing, tatuka-tuka pikiran, ci neupeugah, ci neupiké, lôn peugah nyoe peue kon. Contoh mak, saboh makanan nyang ka meutuléh nan tanyoe nyan, nyan han geubi pajoh lé Allah keucuali tanyoe. Misalnya, di Makkah, di tanoh hareuem atau di daerah Arab, na boh kayèe saboh, boh kurma, bak boh kurma nyan meutuléh nan tanyoe nyan. Nyan hana geupeuidin lé Allah Taala meusaboh makhluk pun untuk ipajoh boh kayèe nyan, keucuali tanyoe. Kiban cara mak, meuseu mak na boh kurma idéh di Arab, inan geutuléh lé Allah Taala boh kurma nyan sineuk raseuki tanyoe. Nyan hana geupeuidin makhluk laén untuk pajoh boh kurma nyan. Kiban cara, meunyoe kon tanyoe nyang geuundang lé Allah Taala tajak keudéh u Arab, maka boh kurma nyan lah dipot lé ureueng, diekspor, dikirim, dikirim, dikirim trok keudéh u Lhokseumawe. Dari u Lhokseumawe dikirim trok keunoe Bungkah, trok Bungkah, tabloe lé tanyoe tabuka puasa, tacok saboh, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyan keuh nyang teuntèe. Maka geutanyoe mak, nyang keuh that ha teumpat-teumpat dum nan geutanyoe, nan makanan geutanyoe pat geutuléh. Meunan cit jodoh tanyoe, biar peugah di Teungku Syairi bunoe. Nyan ha soe-soe tuléh. Nyan lagèe Teungku Syairi kadang pada dia hana kawin-kawin ngon Teungku, gohlom lahé jodoh lôn peugah. Ban tacék-cék, 'oh meurumpok jodoh, ka awai lahé jodoh. Hai kadang-kadang. Maka hana taturi geutanyoe. Meunyoe memang na raseuki, nyan berarti adak beudari Arab Saudi trok teuka. Tapi meunyoe memang hana raseuki, ka lam babah tapeulop, han tateumé kap u rhot u luwa lom. Maka mak ayah dirahmati Allah, inoe pentingnya ilmu agama. Keupeue? Untuk nak menerima semua ketentuan dan ketetapan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan mak ayah dirahmati Allah, maka oleh karena demikian tanyoe butuh keyakinan kepada Allah. Beuyakin mak. Beuyakin that kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang tentukan rezeki tanyoe, nyang bi udép, nyang beumaté tanyoe, beugöt that-that yakin that. Nyoe lôn na saboh kisah malam nyoe, lôn neupeugah kepada teungku-teungku nyang mata muda-muda nyoe. Nyoe kisah nyoe neupeugah oleh gurèe ulôn tuan watèe di dayah Cetrum, almarhum Teungku Zufrizal, M. Zufrizal, Aceh Selatan. Na lôn seutôt-seutôt dalam kitab hana mupat. Tapi kisah sangat motivasi bagi geutanyoe. Kiban kisah jih? Kisah sidroe aneuk muda cukup brat yakin kepada Allah, luar biasa. Tapi jih beuet hana, arti hana mondok. Na lé jak-jak siat meunan. Ibeuet na, ibeuet cuma sekedar saja, ikula han, nyoe takheun lé nyoe beuet han, ikula han. Tapi yakin kepada Allah luar biasa. Bak saboh uroe, karena buet aneuk muda nyoe jih ureueng gasien lagèe biasa, buet beurabe-rabe kaméng ai keudroe, beurabe-rabe kaméng, beurabe-rabe kanéng, beurabe-rabe kanéng. Beurabe-rabe kaméng ai keudroe buet, hana laén, karena ureueng gasien. Rupanya di gampông nyan na sidroe raja bernama Maimun Ar-Rasyid. Gobnyan saboh jitakheun keuluwarga deungon Maimun Ar-Rasyid. Gobnyan juga na saboh keurajaan nyang keucil, nyang mana raja nyan cukup malém ureuëng, malém gobnyan ureuëng. Buet geuh lam keuadaan siuroe-uroe jak berdebat-debat keudroe geuh ngon ureuëng-ureuëng Kristen. Ngon umat Kristiani, Kristen Ortodok, Katolik dan sebagainya, nyang ngon nyan sabe-sabe nyan bantah-bantah keudroe, meunang gobnyan sabe-sabe. Akhirnya bak saboh watée, ya, mubeungéh cit para awak Kristen-Kristen nyoe mandum. Ijak cit bak Raja Maimun nyan, "Hai Raja Maimun, droeneuh hebat that, ya. Nyoe lam buleuen nyoe sabe-sabe droeneuh meunang watée berdebat-debat sabe. Nyoe kamoe ka meusapat mandum Kristen, Katolik dan Ortodok nyoe, reuncana kamoe untuk peugét debat ngon droeneuh sigoe teuk nyang spektakuler. Kiban droeneuh neutem, neutijeuet Tuhan?" Geujaweueb lé Raja Maimun, "Oke, silahkan. Insya Allah, lôn siap." Ipeugah lé awak Kristen nyoe, "Hai, bék siap-siap laju. Nyoe debat kali nyoe kon lagée beureukan. Tapi debat nyoe, debat dalam bahasa bisu." Meutahu teuk Raja Maimun, "Ah, kiban cara debat lam bahasa bisu? Meubahasa bisu han jeuet, kiban lom taneuk debat?" Pokok jih droe kali neukheun oke meunoe. Meunyoe droeneuh han teujeuet, berarti sama dengan orang Islam pecundang berarti. Oh, ma beungéh that Raja Maimun. Oh, bék nyan haba kah. Nyoe memang siap, oke, lakukan, pajan, lusa tapeugah acara. Oh, ma toe that kok. Adak beutôi that lusa. Kaku, putri dia nyan, ka beres, meususah ke dia. Oh, lheueh ka beres, peugét acara debat dua uroe teuk, gobnyan susah geuh. Oh, ma, ya Allah, nyoe pat tamita ureuëng nyang jeuet bahasa bisu. Geujak wét-wét Raja Maimun nyan meusaboh nyan geujak hingga sampai trok geujak bak dayah Imam Malik. Geutok-tok rumoh Imam Malik. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Bak geubuka pintoe, geukalon lé Imam Malik, "Ih, droeneuh goe raja keupeue neukeunoe rumoh lôn? Padahai mina peureulée-peureulée kan jeuet neukirém utosan mantong, keupeue neujak droeneuh keunoe saré?" Ijaweueb lé raja nyan, "Meunoe, wahai Teungku. Ulôn tuan lôn tanyong bak droeneuh, na neupeurunoe bahasa bisu inoe i pesantren droeneuh?" Geujaweueb lé Imam Malik, "Hai, bahasa bisu meudroe lôn han jeuet, kiban lôn peurunoe keu gob. Meunyoe bahasa Urdu, bahasa Arab na lôn peurunoe." "Oh, ka paloe ka susah lôn nyoe." "Pakon, peue susah gata?" "Ilôn na lôn peugét debat deungon awak Kristen jih, lusa. Debat lam bahasa bisu. Cuma nyang keuh lôn seutôt nyoe ka baroe ka lôn seutôt hana meurumpok, pakri nyoe?" Neukheun lé Imam Malik, "Ya meunan doa bak lôn beurayeuk that. Sijak mita ju lom, kadang meurumpok teuk." Lé raja nyoe juga hana putus asa. Geujak wét meusaboh nanggroe, geujak buta nyang toh ureuëng nyang hi-hi bisu sangén geutanyong, "Hai, jeuet bahasa bisu?" "Han jeuet lôn, koma hi-hi bisu droeneuh, hi sagai." Ubena ureuëng duek-duek bak keudè kupi cukéh mandum, "Hai, na bisu bah hana?" "Hana lôn." Ho nyang geujak kon, ka susah Raja Maimun nyoe, ho taneuk jak lom. Tiba-tiba teungoh geujak-jak geuwét-wét, si agam bunoe. Si agam nyan geunan nan jih Hasan, Hasan Al-Hasan. Hasan Al-Hasani nan jih. Maka, paih si Hasan nyoe teungoh ipeurabe kaméng bak binéh jalan, ikalon raja teungoh meuwét-wét, ikalon lé jih, jih kareuna beuet hana ikula hana, adab hana jih. Hana sopan, "Hei raja, oh raja!" "Keunoe lé." Meunan ihôi. "Oh, keunoe lé." Di raja geujak teuk, "Ai, kon meunan cara kahôi kah, hana katuri lôn tuha. Hai, turi tuha, tuha droeneuh piôh ngon lôn. Ai, lôn raja, peue jeuet meunan cara kahôi? Ai, na kutu'oh raja ai lôn. Kon kalon droeneuh ka meuwét-wét, ka lagée gasien pungo, ka inan pula ka. Ai, ilôn keupeue kahôi lôn? Ilôn lôn jak mita ureuëng nyang jeuet beubahasa bisu. Ikah jeuet keuh?" "Hai, lôn ka hana kutu'oh, keupeue cit kahôi lôn keunoe? Kah peue gob-gob mantong, gob teungoh susah, teungoh nyoe jén macam di kah." Iseuôt lé Hasan Al-Hasani, "Raja, meunoe meuhan. Neuba lôn ju keudeh bak istana, bah lôn nyang jeuet jaweueb." Geutanyong lé raja, "Ai, ikah carông keuh, na kabeuet, na ikula?" "Hana, raja." "Man pakon cit beurani that kah kayue ba droe keuh? Kon meuhan jeuet teuh tahieng-hieng droe teuh keudeh." "Oh, nyoe kon nyang hieng-hieng droe keudeh, hai, nyoe raya that sayembara, nyoe kon nyang hieng-hieng, ya hieng-hieng keupeue pakat kah." "Kon meunan raja?" "Raja, bék susah droeneuh. Lôn bodoh, tapi Allah carông." Phum lam até Raja Maimun. "Oh, ma nyoe muda nyoe. Nyoe biet-biet jih meutup lam até lôn, bai kheun jih bodoh, Allah carông. Oh, ma pakon lôn tuwoe daripada kata-kata nyan." Nyoe sang kon sembarangan aneuk manyak muda nyoe. Jih bodoh Allah carông, oh, ma meuhileupie até lôn, até lôn deungoe nyoe. Nyoe sang payah kuba jih. Jeuet. Nyang meunan berarti hai aneuk muda, lôn ba gata, lôn harap beujeuet ka jaweueb. Na kadeungoe? Nah, nyoe bèk ka hieng-hieng lôn keudeh. Oke. Jaklah aneuk muda nyan geuba lé raja, meunan kira-kira ban trok bak istana, bai kalon pintoe geureubang mantong raya, pintoe geureubang bai kalon, muapak mi. Teungoh raya pintoe dan dong, ka tahu na sidroe. Raja ka leupah ju keu teungoh peugah-peugah haba, peugah haba. Ka na jih. Oh, ka, ayo ka tinggai di likot. Hai, keunoe ilèe. Jak lom jiteungiek-ngiek, teungak-ngak, teungak-ngak bak kerajaan. Meunan ban troh lam kerajaan geukheun lé raja, "Hai Hasan, ipat kama droe keuh. Tah inong kayém. Acara singoh uroe. Nyoe pat na makanan-makanan, minuman-minuman cukup lôn ka lheueh sediakan. Nyoe keuh nyoe makanan dalam istana sabe. Ika pajoh uju, piang peureulèe pajoh, pajoh uju, makanan, minuman, nyoe pat na manok, ayam, ayam panggang, ayam geprek, ayam penyet, ayam sakit, ayam mati. Pajoh jikah dulu. Dan singoh beujeuet ka jaweueb. Na kadeungoe? Oke, Raja, tenang. Lôn bodoh, Allah carông. Ka jibodoh. Akhirnya si Hasan nyoe iéh laju inan, jimenikmat-nikmat, seunang-seunang keudroe, singoh kira-kira poh 8 beungoh meutrok teuk ubena pasukan Kristen bunoe mandum. Ureueng Kristen bunoe mandum troh, ramé-ramé troh, dua boh barisan, nyang barisan nyoe cukup ramé troh, leubeh kureueng 500 droe na. Ban trok keu geureubang istana, cok-cok pintoe. Buka pintoe. Buka pintoe, han ék lôn. Nya pacu. Buka pintoe. Bukalah pintoe, bang buka pintoe. Bai kalon, ma cukup ramé ureueng luwa. Jak plueng jiteuroe, jak peugah bak raja, "Raja, raja, ka trok awak jih." Ka trok, nyoe ramé, ramé. Ka paloe kiban cara nyoe, bit-bit lagèe ija awak nyan. Nyang keu kiban cara man, keu jitamong keudéh dalam, ka bi pi ju dalam. Tamonglah awak nyan mandum, dalam kerajaan na lah geupeugöt tenda-tenda, inan ureueng Kristen duek inan ramé-ramé. Maka lé raja bunoe geujak tok-tok pintoe si Hasan bunoe. Oh, bayu beudôh. Ka beudôh laju, oh, ayo ka trok. Beudôh si Hasan, upi-upi mata, sapu lampu, sôk bajèe, beurangkat, ji meunan lé jak keudéh bak makanan lôn jak wét. Ya, ji gigi dingin, lom gigi timon di keudroe, raja kheun, "Hai, eunteuk ka jak keunan lôn, keunoe deh." Geuhôi si Hasan bunoe, "Hai, ka jadeh acara. Siap sidroe keuh?" "Hai, siap, Raja. Hana urusan ngon lôn. Pakon na urusan?" Buka. Geupeuduek teuk. Peudueklah dua boh kursi. Ureueng Islam duek rot blaih noe mandum. Ubena ureueng nyang na dalam kerajaan. Ureueng Kristen bunoe duek di hadapan nyan mandum na dua boh saf. Kristen Katolik saboh, Ortodoks saboh. Meunan ban duek inan, nyan tiba-tiba dikheunlah lé sidroe ureueng nyang paleng tuha dalam agama Kristen, "Hai raja, sayembara nyang akan talakukan nyoe adalah bukan sayembara sembarangan. Nyoe sayembara nyang tanyoe lakukan nyoe adalah sayembara nyang sang seumur udép sigoe akan cit laksanakan." Ka beutôi, lagèe gata peugah. Jadi kiban man, nyoe hai raja, imbalan jih sangat rayeuk. Peue imbalan jih? Imbalan jih meunyoe droeneuh meunang, kamoe nyang Kristen nyoe siap tamong Islam mandum. Tapi meunyoe droeneuh ureueng Islam talo, ureueng droeneuh ngon saboh keurajaan wajéb murtad mandum-mandum. Na siap? Oh, ma raja meudahe geuh. Uma raya that nyoe risiko lagoe. Meunyoe droeneuh han teujeuet, peugah laju inoe, lôn teujeuet. Raja pantang that digeureuntak. Lôn teujeuet, oke, lôn teujeuet. Tapi raja yo geubacut. Pakon, nyang siagam nyoe sagai hana geuteumé ureueng jaweueb. Akhirnya ka geuduek di inoe. Buka kiban, kiban cara ayo tanyoe taberdebat uroe nyoe, ibeudôh awaknyan nyang bunoe dah. Kamoe mantong nyang tanyong bak droeneuh lhèe boh pertanyaan. Ureueng droeneuh hana payah tanyong lé. Meunyoe jeuet neujaweueb, berarti meunang. Meunyoe han jeuet, kalah. Oke. Oke, meunyoe. Oke. Oke. Hai, oke. Oke. Oke, kamu tinggal juga. Akhirnya ka keuh iduek di Hasan di samping, lé awak bunoe pih ka siap. Oke, meunyoe meunan. Silahkan tanyong. Di raja tinggai geuduek dua geuh inoe, lé awak Kristen bunoe. Tapi apa yang paham ni kok? Oh, meunan ya. Insya Allah dia nak lebih dulu. Paléh rayeuk umé paléh? Umé lhèe, ya. Oke. Ka meuhireupie bacut. Mak ayah dirahmati Allah. Watèe lagèe nyan rupa, neubeudôh teuk salah sidroe nyang muda ilèe lam kawan. Bah lôn tanyong phôn. Oke. Nyoe mak, nyoe adalah nyang lôn peugah bak droeneuh debat dalam bahasa bisu. Nyoe droen deungoe göt-göt, itu keudi hanjeuet deungoe, salah-salah lôn. Nyoe bahasa bisu nyoe. Ibeudôh teuk salah sidroe lam kawan. Itanyong lé sidroe nyang muda, sam ibeudôh jih, ham ibeudôh. Itanyong. Itanyong di ateueh siasan nyoe, raja ka susah geuh, ka paloe teuh. Putra nyan, ha, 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 lôn itanyong lé jih. Oh ma, ka paloe. Hei, di atas, hei, atas, bèk deungoe ka, hei. Hai, iya, Bu. Nyan itanyong, ha, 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 sa, itanyong teuka, putra nyan. Ibeudôh ju siasan, "Teunang raja, bèk gabuk droeneuh." Bukan beudôh ju, bèk gabuk ma. Ibeudôh siasan, "Hai." Dua ibalah lé jih, raja kheun, "Hai, bangai hai." Igop itinyok sa meunoe, iteupeue kah buka-buka jua nyan. Boleh kheun. Itu lé tiga raja teunang. Ilôn bodoh, Allah carông iklik. Ka sabe je daya. Raja susah geuleuh. Rupanya lé ureueng nyang tanyong bunoe, tahu geuh ka paloe. Pakri jih jaweueb sia ka mumang nyan. Padahai pertanyaan cukup hék lôn tanyong nyoe lam bahasa bisu. Pakri jih jaweueb jih. Payah ipèh dok. Oh, ma ka paloe memang ureueng Islam nyoe gawat that. Akhirnya, ka teuduek sidroe. Di tigam nyoe bunoe, hana urusan sapeue jih. Yo, yo, pi keudroe bak kursi. Hana urusan sapeue jih. Di raja ka susah, bukai pelaku si agam nyoe. Kemudian ibeudôh lom nyang keudua, ikeuling ngon nyan, ka eu ka peugah, ha, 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 hati nyang tiga. Dia jaweueb. Nyoe miet talot nyoe malam nyoe, gara-gara kah, kaya pekan lôn bunoe. Bukan tanyong ju bèk karu deungoe lé awak Islam na lé tu. Ka tanyong ju beudôh sidroe tu lam bawah bah lôn tanyong. Beudôh tu si agam nyang keudua, itanyong lé jih. Ha. Lhèe itu dua. Di raja ka susah, peugah bahasan. Hai, hai, beleh laju, beleh laju, beleh, beleh. Nyan bunoe itinyok sa, ka jaweueb dua lé kah. Nyan tanyoe itinyok lhèe, nyan padub ka jaweueb 10, pusoh bak ulèe tu, bèk ka mayang-mayang. Di raja ka susah tu, bèk ka mayang-mayang kah, bèk ka mayang-mayang. Hana teunang raja, lôn bodoh, Allah carông, ka uji sabe deh. Raja susah ni kah. Ibeudôh teuk si agam nyoe, sa ibeudôh. Ha. Peuet ibalah lom lé raja ka lom si agam nyoe ka mayang kah ka. Rupanya lé ureueng nyang tanyong pih, ka paloe pakri jih jaweueb lom si agam mang nyan, ya. Oh ma, ka paloe ka dua boh ka talu tanyong kah na cara lé sang nyoe. Ikeulinge sampai angkeuh, tanyaan bangai lé. Ka gila lé. Bungéh lé ureueng laén kiban jarak kong nong-nong. Ka pak tuha na sidroe ureueng nyang paleng tuha lam kawan. Ci beudôh droe pak. Bèk deungoe ni na beudôh, beudôh. Itinyok teuk sidroe pastor nyang ka tuha lam kawan. Bah lôn tanyong ilôn. Beudôh teuk ureueng tuha nyan. Geulieng nyan. Geutunyok ateueh aneuk muda nyan. Nyan ibeudôh ju aneuk muda nyan hana lé jak preh geuyue lé raja. Geulinyueng i mirah, muka i kamera, oh geulinyueng i kacot, ibeudôh ju aneuk muda nyan. Buka boh tu lagèe nyan tiga liang deh. Apa lawa tu man heboh jih jaweueb. Oh, maka talu tanyoe kiban cara nyoe. Kiban cara man. Kita ureueng bangai-bangai mandum bak man lhèe boh peudayaan, man lhèe boh jijaweueb lé ureueng Islam. Ka paloe tu kiban cara, hai kiban cara. Bunoe kali peutra aturan. Nyan talo tanyoe, mandum bèk tamong Islam. Man kiban, hai kiban, tamong Islam yue raya. Apa lé, si gara-gara jih pakat jak roh bunoe. Kam pèk-pèk sampai keudroe-droe. Lé raja pih ka susah nyoe si agam nyoe buka, aung, aung, ka bunoe kam pocap. Susah, akhirnya geubeudôh lé raja. Karena peudayaan ka lheueh man lhèe boh, geudong raja, "Hai, kiban kira-kira, ka abéh?" "Abéh, Raja." "Oh, göt. Ka jeuet, nyang meunan jibi ié ju ilèe. Até takompromi lom di até." Göt, jibi ié ju ilèe, duek-duek baju kueh dan sebagainya. Akhirnya lé si agam nyoe pih ka keudeh bak ayam penyet lom jih. Ayam penyet, ayam sakit, ayam mati, ka keudeh lom lalè jih, jibi ié keudeh. Dudoe lé raja tinggai, nyoe keu soe lheueh lé nyoe. Nyoe lam debat nyoe keu soe lé nyang meunang nyoe, ka bingung raja. Akhirnya geujak meurumpok teuk ngon salah sidroe ureueng nyang paleng tuha lam kawan bunoe. Geujak raja geuhôi, "Pak, keuneuk lé taduek dua teuh." "Jeuet, jeuet, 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 padub droe teuk man lhèe nyang teuntèe meunoe pih, jeuet, jeuet." Duek deuh. Hai. Jadi lam debat nyoe soe lé meunang? Nyang keu nyoe raja, kamoe berarti kan ka bibi mengakui bahwa ureuëng Islam nyoe jarang-jarang. Ka nyan tanyong ilôn. Lam debat bunoe soe meunang? Peue ureuëng droeneuh nyang Kristen ataupun kamoe nyang Islam? Ureuëng droeneuh nyang Islam. Oh, alhamdulillah. Bereh, bereh, bereh. Goh hancok di agam nyoe carông jih jaweueb nyang keu. Jadi lôn hireuen bacut, keunoe taduek lé that, keunoe duek lé that. Ku bah ié lé, keunoe lé. Duek lé that, duek di ceutak hai. Lôn hireuen bacut nyan. Karena watée tanyong lé phon bunoe, droe nyang tanyong bunoe kan nyoe. Karena nyang tanyong sa bunoe ateueh jih, nyan putra nyan. Raja hana muphom keu. Jiseubut lé nyang tanyong bunoe raja. Lôn tanyong bak si agam droe di sampéng, "Hai Fulan, meunurot kamoe, kamoe nyang na mempercayai cuma satu, yakni asyhadu an la ilaha illallah mantong. Tapi kamoe wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kamoe han patéh." Ureuëng Islam nyang na ipatéh sagai, ureuëng Islam, ureuëng Katolik atau Kristen, mereka cuma mengakui asyhadu an la ilaha illallah. Sedangkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, han ipatéh. Maka wayah han ipatéh Nabi nyoe sebagai rasul. Jadi lôn tanyong bak si agam droe, "Hai gam, meunurot lôn, kamoe nyang Kristen," nyang ikheun, "kamoe nyang na patéh sagai saboh, asyhadu an la ilaha illallah. Kiban meunurot gata?" Lôn tanyong ateueh jih. Ijaweueb lé si agam droeneuh, "Oh, meunurot lôn nyang Islam, kamoe peucaya dua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Beutôi dan teupat that jaweueb lé si agam droeneuh. Oh, nyan. Raja. Jadi beutôi ya jaweueb lé si agam lôn bunoe? Beutôi, raja. Oh, yes. Ka meunang saboh, seunang that até raja. Oh, ma bereh goh si agam nyoe. Ma bereh, bereh, bereh. Nyang keudua, nyang keudua putra. Keunan bunoe nyang tanyong lé droeneuh lhée neupeuôt ateueh jih? Ya, putra nyan. Raja bingung, hana muphom nyan. Geujaweueb lé nyang tanyong, "Lôn tanyong bunoe hai raja, bahwa kamoe ureuëng Kristen, kamoe nyang na mengakui kitab lhée boh sagai. Taurat, Zabur, dan Injil. Al-Quran kamoe han patéh. Maka lôn tanyong bak si agam, 'Hai gam, meunurot lôn kamoe nyang na peucaya kitab lhée boh sagai.' Maka lôn tanyong lhée keu jih bunoe. Kiban meunurot kah?" Ijaweueb lé si agam droeneuh, "Nyoe bak kamoe peuet." Rupanya tanyoe Islam mampu takui nyoe kitab nyan. Nyang pertama kitab Taurat, Zabur, Injil dan Al-Qur, mandum nyan kan kitab suci nyang geupeutreun lé Allah. Jadi cocok that jawaban nyang jaweueb si agam droeneuh. Oh, jadi beutôi jawaban jih. Beutôi raja. Oh, alhamdulillah. Yes. Ka meunang lom kadua. Oh, harapan berarti bereh-bereh. Cuma nyang keulhée kiban, nyang keulhée, nyang keulhée ureuëng tuha nyoe. Oke, nah. Cuba empat dua. Nyang keulhée lôn tanyong hai raja, keunan nyang lôn peugah, tunyok di jih nyoe, lôn tanyong bak si agam droeneuh, hai, hai agam hai. Lôn tanyong bak gata, dari seluruh penjuru bumi nyoe, timur, barat, utara, selatan, mandum-mandum, siapa penguasanya? Lôn tanyong ateueh jih. Ijaweueb lé si agam droeneuh muka mirah, ôn geulinyueng cot, langsung ibeudôh, "Hai, yang menguasai seluruh penjuru bumi nyoe adalah Allah yang satu, tidak dua dan tiga." Oh, jadi watée beuet bunoe satu nyang Allah nyoe. Jadi beutôi jawaban si agam lôn nyoe? Beutôi, raja. Oh, alhamdulillah. Yes. Ka meunang malhée boh, seunang that até raja. Ma bereh, bereh, bereh. Jadi kiban mainoe, nyang ibu kiban raja, kamoe ka talu. Man, nyang keu kamoe ka keupeue, tabang Islam royong. Mandum, mandum raja. Bereh, bereh. Ka keuh nyoe meunan. Boh maju jaroe, sidroe-droe. Asyhadu an la ilaha illallah. Itu oleh awaknyan. Asa dua dua. Asa dua dua. Asyhadu an la ilaha illallah. Asa dua dua. Asa dua dua. Asyhadu an la ilaha illallah. Akhirnya cit lah sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe diucapkan syahadah. Man 500 droe tamong dalam agama Islam. Selamat. Dipeuselamat lé Allah kerajaan nyan daripada murtad. Ka keuh lagée nyan, geujak duek-duek aju dan sebagainya, duek jai-jai ié aju lé seunang that di raja. Dudoe raja tinggai geuduek-duek meuseumike teuk. Nyoe hireuen bacut si agam nyoe kok bisa jijaweueb jih. Bunoe nyang na lagée pajoh makanan, ié timon, ayam penyet pun na ijép baygon jih bunoe peue cara mita. Wah, nyoe bèk awak tanyong lé bak jih, nyoe laén that, nyoe bèk laén that. Lé raja geujak teungoh, ya, sapa keuh bang usia san teungoh pajoh manok pai lipi abah. Hai, bèk ilèe ka pajoh nyang keunoe ilèe na pun tanyong. Oh, jeuet, jeuet. Oh, abah-abah aneuk muda nyan, hai, keunoe duek lé dua dekat bagah keunoe. Beuna raja, hana lé-lé goe ngon droeneuh. Pane lé raja that panyang undang buet nyoe. Boh duek keunoe lé, duek teuk tanyong lé raja. Hai. Ikah keunoe teuka jaweueb bunoe nyan. Nyoe ya. Karena ya watèe tanyong bunoe satu inyok teuka, plong teuka putra ya. Itu lihatan, oh, nyan raja, beutôi jih panyang ceurita raja, hanjeuet ceurita bak droen. Ha, yuk, kutok tiga ureueng nyoe. Kutanyong ulôn hai gah keunoe supaya na jeuet kapeugah, peue hanjeuet peugah. Ka meunan raja panyang ceurita, boh cit ceurita na peue, meunoe raja, ilôn kon. Keunan watèe meurumpok dua di baroe yub bak kurma jih. Ha, peue na? Lôn meunoe raja, dua uroe sigohlom lôn meurumpok ngon droeneuh, ilôn ka awai meurumpok nyan ngon awak Kristen nyan. Kiban cara meurumpok? Dua uroe nyang ka u likot, ilôn lôn rabe-rabe kaméng nyang bak teumpat nyan. Jadi raja teungoh lôn rabe-rabe kaméng, awaknyan teungoh iplueng ngon keureta kuda, cukôp ramé, jibrum-brum-brum teungoh iplueng, tiba-tiba kaméng lôn iplueng paih bak jalan. Keureta awaknyan pih teungoh tajam iplueng, kaméng lôn pih lé peue mabök, itajôh di keureta awaknyan, geurudum itakat kaméng lôn, kaméng lôn ipeupo lanoe, awaknyan pula pingkui labée. Jadi bunoe watèe i-eu ateueh lôn, ilôn ya, ulôn pike, ikheun bak lôn, "Hai gab, nyang kah baroe nyang mupok kaméng ngon kah, eh?" Nyoe kah, watèe jinyok sa bunoe lôn pike, nyoe kah ka payah kabayeue ganti rugi keu lôn saboh kaméng. Lôn pike lakèe kaméng lôn. Lôn peugah ilôn, "Hai, ilôn saja ilôn kaméng. Peue meusaboh?" Kacok dua ju buka. Raja pilih dia gambangan nyoe, peue kaméng dingat kita. Hanya raja ilôn pada na urusan laén pun rabe kaméng. Alah, hai dua hai, tapi kenapa peue? Isangka lé awak jih beutôi jawaban gata, "Alhamdulillah, alah, hai tuah bangai hai." Meunan that até raja. Ma nyang keudua kiban, nyang keudua, keunan bunoe ya itunyok lhèe ateueh kah, ka balah peuet peue nyan. Ingat siasa meunoe raja, lôn pike, lôn jok dua, hai itu. Ilakèe lhèe boh. Lôn peugah ilôn, hai, lôn tajai kaméng pun lhèe kacok peuet dibuka. Eh, kalau misia kaméng. Rupanya keu kaméng roh seupôt dingat iji. Tapi hana peue-peue lôn tuah. Isangka lé awak jih beutôi jawaban gata. Alhamdulillah, sip brat seunang raja, bereh tham tuah bangai nyang saboh. Dudoe keu deuek, man nyang keulhèe putra nyan. Nyang keulhèe keunan bunoe watèe tiok ateueh kah nyan jikuet keudeh. Mak tiok ateueh kah. Putra nyan. Ijaweueb lé aneuk muda meunoe, nyang keu jai lôn, nyan lôn ka beungèh deungon raja. Ha? Pakon beungèh? Nyan ka beungèh lôn nyan raja. Lôn pike ilakèe saboh, lôn jok dua hai tuwöng. Ka keuh lôn ilakèe lhèe, lôn jok peuet, lôn pike hai jok. Lôn pike mandum kaméng lôn ilakèe keu jih. Meunyoe mandum ilakèe kaméng lôn keu jih, kupeudeuh laju bunoe, oh, meunyoe mandum kaméng lôn ka lakèe, nyoe boh soh cok bak ulèe utaka. Deh raja Allah, han tuah, ya Allah, ya Tuhanku, rupanya kah man lhèe boh peutanyaan, man lhèe boh lam kaméng ulèe. Ya raja, kan kali lôn peugah bak droeneuh bunoe, ilôn bodoh, Allah carông, han deungoe droeneuh. Ayo, gata peugah hai nyang tuah bibit, gata bodoh, Allah carông. Luar biasa hai nyang tuah kah. Nyan ban eu mak ayah dirahmati Allah. Lam saah nyan, neuseulamat lé Allah Taala kerajaan Raja Maimun nyan lewat seorang aneuk muda yang bodoh. Tapi modal dia apa? Sangat yakin kepada Allah. Dia yakin dirinya bodoh, tapi dia yakin Allah pandai carông. Man sineuk mak, meusti lam gampông na ureueng agam lagèe nyan sidroe, ka cukôp mangat peugah haba kan. Ki ulèe-ulèe tu. Nyoe neupeugah jih jipike, tapi cuba neukalon. Nyan neupeugah kisah nyan dalam kitab, tapi lôn hana meurumpok. Nyan gurèe lôn tuan nyang peugah nyang ka almarhum ka neuwoe bak Allah, atau biasa geuh nyan geuhôi deungon Teungku Abizal Al-Ghifari. Jadi, mak ayah dirahmati Allah, tanyoe peureulèe yakin kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kadang-kadang, apa yang tanyoe harapkan hana trok, na hal nyang paleng gèt bak Allah Taala. Maka kadang-kadang watèe tanyoe meudoa geupeutrok, berarti nyan gèt. Maka kadang-kadang watèe tameudoa bak Allah hana trok, berarti nyan leubeh gèt bagi geutanyoe. Maka oleh karena demikian, penting dengan ilmu agama, gèt até kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dengan ilmu agama, akan gèt tajaga diri droe dari akhlak-akhlak yang tercela. Lagèe tapeugah bunoe mak, bahwa nyang bantu tanyoe singoh agama, udép lam donya, cit tamita ridha Allah teuk. Udép lam donya, tamita kasih sayang Allah teuk. Maka dak na harta, mandum hana tapuwoe keudeh, mandum tinggai lam donya. Maka udép beuna makna, taudép siat, bak Allah tanyoe akan tagisa. Udép lam donya beuna makna, beuna ileumèe, karena bak Allah tanyoe tagisa singoh. Ha, lagèe keu lé ureueng keunan kheun. Taudép beuna makna bak Tuhan. ban tagisa taudép seumeuntara, akhirat tagisa. Ileumé mita hai rakan, deungon nyan seulamat gata. Ibadah peubuet hai rakan, deungon nyan bahgia gata. Adak na hareuta méuh ngon intan, mandum-mandum nyan hana taba, mandum-mandum nyan tinggai lam donya. Teungku bi, he kabar, meuceuko bi, he bata, ho raha, ye juda, dono ka rasta, turja ke bi mujese, तुम मेरी यादों में रहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। Ka abéh deungoe dum mayum-mayum. Ibu bapak yang dirahmati Allah, udép lam dunia tamita ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena demikian, mak ayah dirahmati Allah, mantong na geubri kesempatan lé Allah kepada geutanyoe, tapeutoe bak ileumé agama, aneuk-aneuk tanyoe nyang ka ijak beuet, alhamdulillah, dukung dan bri seumangat kepada aneuk geutanyoe. Na saudara-saudara teuh nyang jiôh, bawa aneuk-aneuk saudara teuh keunoe bak teumpat nyang mulia nyoe. Tanyoe ka tajak beuet, pakat ngon nyang ramé lom. Supaya peue? Sidroe ureueng meurumpok hidayah gara-gara tanyoe pakat. Nyan geubri pahala lé Allah Ta'ala leubeh meuhai daripada dunia dan seisinya. Meunyoe matan hadis jih, "Ay yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am." Sidroe ureueng meurumpok hidayah gara-gara tanyoe pakat. Ai, tajak beuet dak. Daripada duek-duek bak keudè kupi inan hai lam siminggu, sijeuem mantong taduek di bak balè. Peue laén na teupeu sikrek ka jeuet. Ha, lagèe beuklam lé umak, ka cukôp le pun na teupeu. Lagèe malam baroe na mubahasah, malam barosa na mubahasah. Dumna teubuka hijab geutanyoe. Dalam ileumèe agama le that-that peue nyang peureulèe tateupeue. Karena ureueng pajan geuteupeue droe geuh han jeuet, óh watèe ka geubeuet. Meunyoe hana geujak beuet nyan geusangka droe ka beutôi. Ka beutôi lôn seumayang lagèe nyoe, kon ka lôn seumayang bak nek, bak ayah, kon ka lôn seumayang lagèe nyoe, ka beutôi. Pajan geusangka droe geuh salah, geuteupeue droe geuh salah, watèe ka geubeuet baru geuthèe salah. Maka contoh, na lhèe droe ureueng jak bak teungku. Contoh lôn peugah mak. Na lhèe droe ureueng jak bak teungku. "Assalamualaikum, Ku." "Waalaikumsalam." "Peue na?" "Meunoe Teungku, reuncana lôn jak bak droeneuh kon, ada nyang Fatihah beu." "Man peue hana paih Fatihah lom, hana paih lom, Ku." "Nyang laén?" "Nyang laén ka paih, Ku." "Oh, gadeh. Nyoe sidroe teuk?" "Ilôn Ku tahiyat lôn han jeuet, Ku." "Oh, keunoe lôn Ku hana jeuet, Ku." "Nyang laén?" "Nyang laén ka gadeh, Ku." "Oh." "Tijeh?" "Ilôn Ku tahiyat hana paih." "Laén?" "Laén ka." "Ha, gadeh." Ci-ci droe keu Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Deungoe teungku, peue ka keu seta'in, peue setang itangén? Setangén, Ku. Oh, ka paloe teuh. Pada hancô Fatihah. Nyang sidroe teuk. Ilôn Teungku, lôn kunut, boci. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afait, wa tawallani fiman android. Hah? Kana android, android goh lam kunut kah? Nyang ka ilôn, oh, Teungku tahu deungoe bak mayot gua nyan. Apa paloe. Nyang sidroe teuk, ilôn tahiyat, Ku, boci. Bismillahirrahmanirrahim. Attahiyatus, barakatus, salawatus, thayyibatus, mandum tus goe ka. Nyan meuletus keuneuk. Geupeureunoe lé Teungku, hai, nyan droe keu Fatihah han jeuet meunan baca. Nyan nyang meunan ka baca, kan ka baca Fatihah. Kamoe moh Fatihah. Mang kiban jih Teungku, deungoe lôn peurunoe, geupeureunoe lé Teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai habéh. Bai deungoe lé si agam nyan, oh ma, rupanya Fatihah droe that beurancu lé goe. Han jeuet pakai meusighan pih. Nyang keu untông na kujak beuet malam nyoe ya. Ya, baru geuteupeue droe geusalah. Lé ureueng nyang han jeuet kunut bunoe juga geupike kunut han jeuet meunan. Nyang laén ka beureh. Rupanya bak geudeungoe Fatihah Teungku peurunoe keu ureueng phon ingat keudroe. Oh ma, rupanya Fatihah droe pih ancu han jeuet keubuet. Rupanya meunoe cara baca Fatihah, ha? Ka meutamah ileumèe nyoe. Lé ureueng nyang han jeuet tahiyat pih geusangka tahiyat sagai han jeuet, laén ka beureh. Bang geudeungoe Teungku baca Fatihah. Oh ma, rupanya meunan goe cara baca, keu that reuloh Fatihah droe, untông na ujak malam nyoe. Nyan teuh. Maka pajan tathèe droe teusalah keutika ka tajak tameurunoe ileumèe agama. Tapi keutika hana tajak, han tatém jak beungèh. Han tatém peureumeun keu ileumèe agama, nyan tasangka droe ka beutôi. Ka nyoe nyan, ka beureh nyan. Rupanya salah. Maka mak ayah dirahmati Allah, "Wa man ya'mal bighairi ilmin ya'malu, amaluhu mardudatun la tuqbalu." Soe nyang peubuet ibadah kon berdasarkan ileumèe, tapi tiru-tiru atau sembahyang keu bèk hana mangat, maka ibadah ureueng nyan hana geutueng lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak ayah dirahmati Allah, ulôn tuan rasa ka jeuet éh noe ceuramah tanyoe malam nyoe. Karena siat teuk geupeugah lé Abi, na rapat siat teuk di antara para gurèe-gurèe banmandum, mungkin akan neuperhitungkan peue nyang ka neujalani seulama limong uroe. Namun ulôn tuan ucapkan sebagai penyambung lidah daripada Abi kepada ureueng droeneuh, wahai masyarakat Kambam khususnya, umumnya masyarakat nyang hadir bak malam nyoe, teurimong geunaséh beureuek that-that di ateueh keuseudiaan ureueng droeneuh banmandum, di ateueh keubaikan ureueng droeneuh bandum, di ateueh peurhatian ureueng droeneuh bandum keupada dayah nyang mulia nyoe. Maka mak lôn peugah saboh peusan mantong dari Walid Nu Samalanga, bahwa meunyoe na sidroe ureueng geutém peutimang ureueng malém, nyoe maka neubi lé Allah Taala keupada ureueng nyan, meunyoe kon aneuk geumalém, berarti cucoe geumalém. Tapi geupeugah meunyoe na ureueng nyang dengki keu ureueng malém, beungéh keu ureueng malém, nyan geupeugah akan brok keuluwarga ureueng nyan sampai tujoh keuturonan. Nyang ka lheueh rasa nyan ulama-ulama Allah nyang dulu mak. Maka geupeugah, "Walid Nu, lôn jeuet lôn seumeubeuet, karena ayah lôn sayang that keu awak jak beuet beureukat. Nyang gaséh-gaséh nyang hana bui rumoh lôn, pajoh bu, sayang that, maka lôn jeuet lôn seumeubeuet uroe nyoe. Ayah lôn sayang that keu ureueng jak beuet." Nyoe ban mak ayah dirahmati Allah. Maka, tameulakée bak Allah. Ka han aneuk droeneuh jeuet keu ureueng malém mak, insya Allah cucoe droeneuh beujeuet keu ureueng malém. Amin ya rabbal alamin. Mak ayah dirahmati Allah, mari mak sigohlom neujak woe, tabeuet jaroe untuk tanyoe baca doa. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمعلمينا ولشيخنا ولمشايخنا ولمن حق علينا ولمن أوصانا ووصيناه بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والبركة والهداية علينا وعلى أهل هذا المقام وعلى أهل هذا البلد وعلى سائر البلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا ومن ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Untuk nak berkah acara geutanyoe, nak leubeh berkah, mari mandum-mandum tabaca seulaweuet kepada Nabi Muhammad. Mandum-mandum baca. Beureuek-reuek tu, ya, mandum-mandum. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الله، صلى الله على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الله، صلى الله على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Sigoe teuk, الله، صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mak ayah dirahmati Allah, gurée-gurée banmandum, hanya inoe nyang dapat ulôn sampaikan, leubeh dan kureueng brat that-that ulôn tuan lakée meu'ah. هدانا الله وإياكم أجمعين. بالله التوفيق والهداية والرضا والعناية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.